Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mejo Media Group or member, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, bála asó buli acá gorí, bála bála dua gorí. Hóbor hóbor tuló de bái, ena di koumor fikir zikir loi hotá hotá hoiyé de murubbi ókkolor beda cúkuriya. Hás gorí mastor bái, oinno oinno zubanor hóborore nizor Rohingya koumi miçá zuban loi buzai dite bái, endare beda cúkuriya bái. Allah subhanahu wa taala mozid toufik dóuk beggúnore koumor hókkan sóigan dehái dibálla. Amin ya rabbil alamin. Yar baade eçé ekkán hotá loi aijja dui tin dinot de gurufat gorom ói giyé de endilla dehá zar. Hás gorí Amerikar maze dui tinna manúic de asé, fulicor sori loiyé, hotá yián loiyóre de asé, kissú bái ende mumikká nizor koumolla zinis yián loiyóre, ki óibo hoódde zinis yián dekíyóre, bicí bái ende de asé yiánor maze hotá hotá hoiyé, koumore sóigan dehái der. Ar kissú bái ende manúic inore eçé gorí aiyé. Accá, thík asé, onora ar ekkán hotá bábi sai de. Amerika giyé, Australia giyé, Canada giyé, oçé giyé, oçé giyé, manúic in settle óiye. Ei settle óibo de ítara zane, zane de no, ítara eçé giyé de. Ítara eçé settle óiye, bála hotá na. Foincá fulicor loiyé, ebbe héçe ar ebbere, hókumotor ebbere, iya ói dóro. Iyattu na, fulicottú na dhoóñr ói dóro. Te íba dec yíanor maze settle óiye, íba óiye eri. Thík asé, yían íballa kafi thík asé, yíanolla honikka naraz ódde no. Yíanolla honikka naraz ódde no. Yíanor maze bekkúne kúci. Yíanor motolob yían no de, íba eçé settle ói faijjé ar, eçé social media maze hotá iín sári diba asé, baki manúic ziín eçé rasta rasta dorbodor óiye, lak, 2 lak, 3 lak foijjonto manúic Rohingyar. Bangladecor maze holak asé, 1 miliyon ttú beci. Iín bekkín ikká zaibolla nozor ikká ói giyé, bekkún dehó de manúic doriyat fori mori zargói, fare abeler, ziyolot fori mori zargói. Ó Amerika zaiyóre settle óiye de, Australia zaiyóre settle óiye de, iín deké de. Sópone yían deké de, uán no dekér. Ziyán añárattú foroz óiye, ziyán añárar karo zominlla foroz óiye, yían no dekér. Buijjó niya? Te uitará hezbetar ókkol do nozoriya, manúicor nozoriyat ikká firi giyé gói. Manúicor nozoriya ikká firi giyé gói. Maincé, Rohingya ókkolottú ziyán gorá fore yían no gorér, ítara baáre zaiyóre ziín settle ói giyé gói, ítara hezbetar dódduwa, hár ekzonottú yían loito mone hoór. Zetukkún manúic eçé añára barkula así eriya, decor bútore así. Amerika zaiyóre eçé settle óibolla bekkúnottú mone hoór. Australia zaiyóre settle óibolla eçé bekkúnottú mone hoór. Kiyólla eçé zaiyóre age giyé de maincé hezbetar ókkol dódduwa añára eçé fulic guli faijjí. Hé, añárattú eçé ada asé, endilla añáralla beci freedom ókkol asé. Wagaira, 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 hono zoriya. Fura Rohingya koumor nozoriya ikká firi giyé gói. Amerika buli no, bekkúlla. Hotá buijjó niya? Hotá yían bekkúne dekíyóre na yían, mane agor mumikká ki óibo hoóde koumolla óiye bura ekkán mane, ham óiye óibo de yían dekí. Te bái ende mana goijjé de, añí nize to mana goijjí. Te mana goijjé de manúic inore ar kissú maincé zate buzói akuwalai, nize buzói fán gorí, manúic inore eçé giri aiyér. Óde Amerikar maze zetú manúic asé, óde bekkúnor uore effect foribo. Effector mani to no buzé te, ze hoór ite. Buzón niya? Kiyólla eçé social media maze hotá hoóde manúic ine sokol dehá no za, mone zendilla hoóde hoi zargói. Óde ete din mas aizar óiye de óde ham mata fore. Accá, tuñí matilé ki óibo de, no matilé ki óibo de? Koume ziyán dahái zar, yían to bekkúne gura fuaye dekér yían. Tuáñra Amerika zaiyóre, engorí settle óiye de yían ore de asé, okto ibá loiyóre, social media maze sári dile, maincór nozoriya ikká ói zaibo bekkúnottú. Maincé yían dekír mana gorédde. Tuáñra eçé Amerika zaiyóre settle óiye de yían maze honikka naraz óiye de no. Añí nize naraz óiye de no. Kúci óiye de yían maze. Lekin kúci óileyo kessú hotá kúci zahir gorí no fare. Okto ibá loiyóre kúci zahir gorédde tuáñra. Ítaralla tuáñrar kúci yíanor zoriya, hodún maincór nozoriya ikká firi zaibo gói. Manúic moribo de yían no saibo, no dehó de no né. Manúic egot aijja hailla hottú deya. Zaház faní bud diyan dina dóijje de. Aijja or bar baze nin de deikkó né. Inor hon halotor tuáñra to hóbor asé né. In kiyólla hoódde? Onora hezbetar do nozoriya. Honikka naraz ódde no, añí nize naraz ódde no, Amerika zaiyóre settle óiye de yíanor maze honikka naraz ódde no. Tuáñra kúci óiyo, kúci, tuáñra mano na. Tuáñra ín abba social media maze sári dór. Mana to endilla ódde, tuáñra dawot ódde fura Rohingya ikká aizó gói. Fura Rohingya ikká aizó gói, endilla or mani. Koume yían buzédde. Yían buzíyar koum beci duk fadde, beci mori zargói de. Buijjó né? Koumor nozoriya firi zargói de. Yíanolla buli bekkúne mana gorédde, añí nize yíanolla mana goijjí de. Ar moto yíanore tuáñra attack gorí aiyé de social media hodún manúice. Ei ya, ARSA buli, ARSA la buli hoi, tiya tuli tuli de asé, bajet tuli tuli ore, koumore fraud bazi ókkol goródde. Endilla kessú maincé de asé, bout zone bout dilla gaili fúni tará, bout dilla galali gorér tarare. Kiyólla ítara fraud gorí ítara koum dóri faijjé. ARSAr nam beci beci, ARSAr nam beci beci, eçé social media maze tiya tuli tuli, ziyán ata loi mana goijjé. Tuáñra tiya tuli tuli ore de asé, maincóre tiya no diyó, ARSA loi bóle tiañ no tuille, hoór atole mana goijjé, atole zumana yó asé. Tuáñra eçé social media maze tiañ tuli tuli, tiañ tuli tuli koumore, hé? Tiañ íba arbar tulódde, inda asé, onte baijjó rottú guli, tuáñra ze maze aiyé fán, tuáñra endilla lain gorí raikkó, ín bekkúne zane koume. Buijjó né? Tuáñra aijja moto koum ekkán bála koumor mocuwara diyé, yíanor maze attack gorí aiyór. Fura koum Amerikar maze ítarar uore kella effect foribó? Effect kella foribó, hoó zai. Amerikare honikka bura hoódde no. Amerikar maze settle ódde ítarare honikka bura hoódde no. Ítara ziyán ham goré yían bura ham hoódde. Tuáñra eçé kúci manúic yían kúci yíanor zoriya. Fura koumore ikká dawot der fán hoór. Tuáñrar zoriya kissú manúic doriyat fori mori zargói. Kissú manúic fárat fori mori zargói. Kissú manúic ziyólot gorgói. Amerika hozon muzi baijjé. Hotá buzó né? Koume yían buziyóre koume mana gorédde. Tuñí amotté ítarare attack gorí aiyór. Fura koumor uore bóle attack goríbo de, giya effect goríbo de bóle Amerikar maze. Ki hotá beci zano de né? Hotá no mati de, tuñí no mato, no matile to yían bála accíl. Koumore matiyóre koumor matá háraf gorí do. Hodún maincóre zuban kúli do, tuáñr uore, tuáñr hotá hín uore asé juab dibolla manúic mojbur ói giyói. Enkalla lagai tuáñra, eçé koum, eçé social media maze ki, koumore ki, bolo duro faiyó de né? Enkalla gorór. Te hoó zai. Tuáñra zin golor, in golor no. Atole mana goijjó de no, eçé tiañ no tulibolla. Social media maze. Tuáñra bajet guli guli tiañ guli, tiañ tuli tuli ere, enti eçé ya maze, markaz maze dibora fán gorí ere, enti eçé tuáñra account kul kuli dekkó. Account iba maze dile, account iba fakka, tuáñra zon ma aiyar gori aiba. Koume no zane de né. Koume fakka gori zane de né ni. Tuáñra hozon attack gorer. Aijja hodin tuáñra hobor sór tuáñra engori hoódde, in koume no deker. Koume to bout bar galali goijjé tuáñrare. Tar baade tuáñra danda in sári no farer, kela moza suri no faredde. Tuáñra ne koumor bálai goredde. Te hoó zai, ki bálai goredde, hondi bálai goredde, tuáñra bálai zai, hoó zai. Tiañ ziba tulor, iba fakka to tuáñra zeba taiyer. Koumore to bekkún no hoódde. Ki koumore bekkún hoódde no tuáñra. Tuñí nize bekkún de koum bekkún no to. Ar dedde bái ani ino hondilla hoile mere tiañ iba order markaz ma faida no sobut ki? Ítara sobut din sobut noi. Ítara planning kon bala reke ek ek zaga ma ek ek zon tiañ gere reke ek hon loli gere. Tiañ tulo dibe tara ek hon zar. Ek hon to order markaz diya mera to ulta tara zeba taiye. In zara no rai. In check gori zaiyo na. Buijjó né? Tuáñra endilla hono fraud bazi goredde manúic. Tuáñra amotto maincé kere koumor betor, koumor bála ódde endilla kere hotá ódde tará attack goredde mane ki? Ki koumor bot gori buijjó né? Te hoó zai. Social media faiye mone zendilla hoó endilla sokol dá no zar. Ene zattu mone zendilla hoó endilla hoó zar kene óiye né? Hotá. Engela goró tuáñra engori, engori, engori. Ki endi fol galo óiye tuáñra? Maincóre ki bekuf faiyó de né, fura Rohingya koumore bekuf faiyó de né. Tuáñra nize goródde yián koumolla, koumolla hoiyóre de tuáñra nize fet falódde yián koume no zane, koume yián dóri de, tuáñra yián hoibálla mojbur goródde né. Koume no zane buli buijjó né, koume bekkúne zane. Kessú ye hoi fari no hoór, ar kessú ye zar, zar, ze mari mari gat gala mata hoór. E hoi no mate de. Koum bekuf de no. Lekin tuáñra bekuf buli buzor. Amerikar maze asé buli, ino bekkún mane effect bade Amerikar hone ki gail didde no? Police goile tará gail didde no? Itara ziyán hotá ede social media maze sári diye. Yián zoriya koum fol ói zargói. Koum to bekkún to ikká nozore feri zargói. Amerika hozon hozi faijjo. Te hoó zai. Manúic rasta rasta mori zargói, yián ala koume mana goredde ri. Tuáñra kúci ó, tuáñra kúci diyan maze añára kúci. Thík asé, settle bar kore zai. Lekin endilla gori no, fura koumore dawot dino. Ya tuáñra fura koumore Amerika zaibolla dawot diba no. Yián buziyóre koume mana goredde ri. Tuáñra eto buziyóre kela óila. Tuáñra din golot kam ókkol goró. Bajet guli guli tiañ tuli tuli ere dase. Tiañ unde fakka ere tuáñra zeba dai ere dase iba. Koume no zane buziyóre ne. Koumore in dahai dibolla mojbur kela goró ore gori. Buziyóre golai golai. Te hoó zai. En to beci buziyóre no buijjó na. Nizam mari táki tuáñra din golot kam gorór, golot kam gorór, ta tuáñra mana buijjó. Lekin ene din hisab óibo saiyó, hisab raikko. Buijjó né? Ene din hisab óibo, din ken hisab dóribo koume, ar no dóriba. Yián ki raikko, buijjó? Assalamu alaikum. Ji, ji, cúkuriya, añárar Abu Majer sábe, murubbi sábe, beci cúndor hotá hoiyé. Furafuri dawot dedde. Furafuri dawot dedde, tará plan ibá bout dhoilla goríyore, ziín niki Rohingya koumor bútore oboido sontras ókkol Bangladecor zobinor mazé tákiyore, zibá niki party toiyar goijjé, manúic marer, haçer, kún gorer, éen goríyore ítara fúrai no farer. Ibá ódode Europe country mazé giyé de ítarar loi plan goríyore, ódode añára Rohingyar fuain hodún zehón eçe góille, fúañti fúañti, íin loiyóre íin advertise yían di, entú Arkanore háli goríyore nojuanin beggún ódode baár decor ikká suk féladde. Yián sóiyi. Iín ítarar plan. Zodi Arkanor mazé zodi nojuwan ókkol zodi no táke, ki loiyóre goríbo? Mogor loiyóre lorai. Mogore deccán di feli faribó. E Mogore deccán di felibólla plan program yián sóiyi sóiyi gorédde tará. Yián hoiyé dé tolla, ó ma, ze hísab abasta ki en no. Ó báiyain, tuáñrare honó hóraf hoiyé dé en no. Tuáñra ziín niki gorór, eçé fura koumore confuse or mazé félai diyó. Fottí ekzonottú mone hoór no ni? Endilla uniform gat dibolla, endilla fulic fiyada bonibolla, endilla ar ekzonor decór mazé zaiyóre settle óiyore hókumotdar bonibolla mone hoór no ni? Eçé añárar koume zulúm háiye no ni? Zulúm háiye de koum uggúaye zodi cánti faile, yó ma hámaká cántilla zaito saibó no ni? Ín ki gorór báiyain? Allah háir gorouk, onoráre buzíbolla toufik douk. Tóile muúntu koumoré zeéne faro éene ehsas gorí dibolla, e nizor decóre rokká goríbolla beggúnoré toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar añárar hotá fúni bade ín beggúnoré añárar torfóttu salam ar dua.